Past simple. Potvrdni oblik. Past simple se gradi tako što posle subjekta dodajemo prošlo vreme glagola, koje se gradi na dva načina u zavisnosti od toga da li je glagol pravilan ili ne. Ukoliko je glagol pravilan, na njega samo dodajemo nastavak ed, kao u primjeru pogledao sam, odnosno I looked. Ukoliko je u pitanju nepravilan glagol, potrebno je da upotrebimo drugu kolonu iz tabele nepravilnih glagola koji se u školi uče napamet, kao u rečenici otišla je, odnosno she went. Hajde da to pogledamo kroz primere za sva lica. Prvo ćemo pogledati primere sa pravilnim glagolom, a potom i sa nepravilnim. Svim licima ćemo dopisati glagol look, a zatim ćemo dodati ed nastavak u svim licima. Prilično je jednostavno budući da je pravilo isto za sva lica. Isti slučaj je i sa nepravilnim glagolima. Glagol ići se kaže na engleskom jeziku go, dok se u prošlosti u drugoj koloni, budući da je nepravilan, kaže went. Pošto smo razjasnili da nastavak ed dodajemo kada su pravilni glagoli u pitanju, potrebno je da spomenemo i neke varijacije do kojih dolazi u određenim slučajevima. Kada se glagol u infinitivu završava na slovo e, nema potrebe da dodajemo i slovo e i slovo d, budući da već imamo slovo e, tako da dodajemo samo d, kao u slučaju voleo sam te, odnosno I loved you. Ukoliko se glagol završava na y, potrebno je da obratimo pažnju da li se pre tog y nalazi suglasnik ili samoglasnik. Ukoliko je ispred y samoglasnik, potrebno je samo da dodamo nastavak ed, kao u primjeru sa glagolom play, u rečenici she played. Ukoliko je ispred y suglasnik, potrebno je da y prvo promenimo u slovo i, a zatim da dodamo nastavak ed, kao u primjeru sa glagolom study i rečenicom he studied. Takođe, ako se glagol sastoji iz jednog ili dva sloga ako je taj drugi slog naglašen, a da se završava na suglasnik, samoglasnik pa na suglasnik, potrebno je da dupliramo poslednji suglasnik, pa tek onda da dodamo nastavak ed. To se može videti kod glagola stop u rečenici zaustavili smo se, odnosno we stopped. Ako imate još nedoumica u vezi sa vremenom past simple, pogledajte i ostala video objašnjenja za ovo vreme na sajtu virtualnaučionica.com. A ukoliko ste razumeli kako se ono gradi, registrujte se kako biste mogli da uradite interaktivne vežbe na sajtu i proverite svoje znanje. Ukoliko vam se sviđa interaktivna gramatika engleskog jezika, spomenite nas na društvenim mrežama i pohvalite nas svima koji imaju želju da nauče engleski jezik.